Барып атабыздын Көзел кыз деген бир жакшы чыгармасы бар. Тартылайын, кабыл алыңыздар. Har kim aytat süygönün, akılına tüygönün, aşık bir bolup jet albaydan arasat күндө жүргөнүн. Men dagın aytıp bereyin, aşıklıktan bir sabak, dak saldыңыз жүрөгө да дартизал güzel ahtamak. Күрдөлдү жаштын нишекен, түсөдүм сүйүү чарбагын, аманат жанга белектеп, aşıklık gülün karmadım. Ana şol güldü berişke men güzeldin izdep argamın. Bulaktan görüp çak düştü men bulbulda yava salgamın. Kördüm dalay urunu, keştim dayra ulunu. İzdep bir geldim güzel kızdan ışkıdar sende sulunu. Tanıbaysın sen beni, darpi kılat el seni. Tanışalı şul jerde, tartiptü güzel kel beri. Kıylanı kördüm kıdırıp, kara su menen çarbaktan. Kaş kirpigi tögülüp, karasan kumar tarkatkan. Kökürü köngört koyup da gök yıldızın sanatkan. Canada köptü körmöktüm men jaralgan bolsam kanatçan. Kalkalыңdan kalыңdan kaykalay bütkön dalыңdan bezelengen dilingden beş dalda örgön çaçыңdan çaçың gölдүн камышы өзүңүздөн сурасам күжүрмөн элдин калысы сурагандын себеби сүйбөй да киши келеби сыпайынын жайыны билбей киши келеби белегим кызыл гүлүм бар бериш үчүн да болдум зар тартыбым кызыл гүлүм бар да тапшырыш үчүн болдум zar Ziyada bolsoň kulak sal zarımdı boğup gülüm dal gerek bolsoňa güzel kız sen körө turgan günüm dal karаңgıda jol bassaň çıragың bolup jüröýün kayda jürsöň janыңda ынагың bolup jüröýün jaşırбастан açık ayt emine bolso oýuңda jürögүnөн ilingen tutkunuň memmin torunda sıylasaňdan özüň bil kıynasaň da özüň bil taqdırım senin kolunda sıylasaňdan özüň bil kıynasaň da özüň bil taqdırım senin kolunda